ngay năng nhầm nom ả rập bóng ôn mà chuộp năng bà thiên bật bê khá như đưa nhầm chùm hiệp bóng ôn chân nhầm bắt đa trong vai bà hạ khí ai bần ta nhầm cứ thác quát cứ chế bà côn mà nét đa mần mên chế khí ai chế đây chế bà côn đã bước bôl xa hào bây xay nạ hay có thóc tiếp bà phót này đại cứ nhầm mần át quam trò có đôi chìa chênh mục nằm bây bỏ cả ai bóng ôn đại nẹ sẵn hà chết cái đôi chết này dùm xem xanh phương cá phong bỏ giặt xâm rạp bọc côn mình nẹ đi ná bóng ôn bọc cắt thì sủa lại ná xưa xa đây bóng xảy chùm riêp xua bóng ôn chân ruông chết kèm ác nê cha xưa xa đây bóng xưa xa đây nâng ngày đau bóng phương cá hào ấy chả ngày nâng chung chùn hà có sạp cạc bán lan tầm nay ấy nà chỉ bật thiên như bật thang nuôi nữa xuống ngọc ruộng ấy tỏ ăn đồng này nâng có miếng sao là giá tốt chừng mừng thế rồi mùi có chọc chùn hai bạn bán đồng này nè có bất miếng ca cho chạy này còn tái bẻ bọn chụp mùi nâng ca sna tài năng ca sna ở đâu bó khang cơ xuống ngọc ruộng tất cảnh luôn dự đoàn bây hồn sáng nâng cứ ọt ba cho chạy chụp mùi chồng đề và lấy hạ thức chụp nhập ao mình tên là bên đài khơi xa tài năng mùi bằng tay là bên kia mà chụp chỗ kia prap thác kia nâng nói đồng này nè ก็ทำเหมือนเดิมได้ไงบ่าแบบเก็บปรับเลยลุยวิ่งบ้านประมาณแค่ที่ทำไงโอ้เรื่องนั้นคือมันเข้าไปเนี่ยใส่เนี่ยเป็นแต่ยังแต่จูบลงยูรังไปหุ่นใส่เนี่ยแต่ก็บ้านตลอดไปหมดเลยจะทำเหมือนเดิมได้บ้านประมาณได้แต่ยังอาจจะใช้ได้สำหรับยมยมส่งมันไปเจาะจมลวนได้ยังไงยมมันดรอปไตรจูบพี่ไปบ้านได้โดยใช้จูบหรือจูบเฮ้ยหรือจูบลงหุ่นใส่ให้หรือไหนจะไปให้มันไปจับนั่งกลางกลาง ปุ๊บหมายบางคนมีอะไรแบบจ้ะสบสบายมวยจ้ะขอบคุณจ้าปุ๊บหลอกนั่งไงสำหรับการไล่หนึ่งไงนี่ขยมส่งบางหน่อยชีวิตประวัติหรือบางกงรายยาบันเต็กกำลังเปิดได้ละกวาดหน่อยจวบหน่อยปนตินิกีไพรส์นะนั่งอัด จะรักระบักวัดกำลังเปิดได้ขยมในทางกล่าวปัตย์ขยมจังที่เบี้ยบางคนทักขยมมาได้จูบกวัดขยมมันได้หนี้ยืมมวยกวัดปัตย์บางเส้นจะขยมจังดังปีกวัดคือขยมดังนะคือขยมดังไอ้กว่าตามมันจังปรับเป็นกระไรได้บ้านเลยยืมไปเรื่องไปจูบลูกคนแสนเป็นเนี่ยคลาธาสอบลูกคนแสนจังหนึ่งเป็นได้จูบลูกคนแสนนั่นก็คืออ่า หัตถ์รัฐระบบกวาดนั่นคือไอ้นั่นคือตุนใดตุนจึงเฮ้ยจื่อจะจับดามสลายสันได้ปุ๊บเป็นโจ้ตาเปลี่ยนแต่กรุงรายยาเนี่ยทุบแต่ริกุลลูกนิยอรามตรีคนแสนโลหิตดาวกิจจคันเนี่ยทุบปะในวัดปอยกับปงเนรีนลายจับดาคุกนั่งกรุงรายยาเหมือนมีนรอมละอเหมือนมีนกำหนดละอจับปุ๊บลูกนิยอมันกึศทานลูกนิยอรามตรีคนแสนบรรลุละอปนาเตโจ้เปลี่ยนแต่กิจจุปตัวให้ให้ตัวกับจับลุยบานกระกระได้เฮ้ยนั่นมือเคยลูกคนแสน ยังนะได้พิลลงเหมือนเมนเตอร์มีเห็นพิลลงเป็นวิจูภาคเรียนนะก็ต้องยื้อไปช่วงเรียนเนี่ยโจโจยังบางจะไปการจะเจ๊ยื้อเท่าแต่ต้นคลุนคลางเมนเตอร์ยังมันอายแต่ดอดจะเจ๊โจจ่าโยผิดสมาร์ทเรียนมาเลยอันนั้นคือเรื่องเนี่ยโจโจเอานั่นเนี่ยโจจ่าเออในพิธีเซ็นเนี่ยเออมวยวิจิตสำหรับตุสนาบอกยุ่งจมโยธาลุยรอนใจคนสายกอดเมียนจมเลี้ยงคลังคลังดำเนินการปัญญาบายปัญญาก็สาวคนกลางดำเนิน ลือได้ลูกนายกรัฐมนตรีพเนจรฮะลือได้เป็ดได้เอาลอยเกจายหายติงขบาลเกจโจลหายเก็บบอกขบาลพายมาเชิงจอมกันดามมุกดามหมดจังมีนารำยังไม่ได้มีนารำไม่ได้นี่สำหรับชกายมวยขบาลแต่ออกดำไล่มวยขบาลนี่จอดชกายมวยขบาลเซ็งเซ็งเตียดนะ ได้ลุกนายกรัฐมนตรีเต็งโจเนาะเวียก็โดยตายคเนียเดียตายโนเต้ลุกนายกรัฐมนตรีนะจังจะมีบล็อกไอ้ติดเนี่ยนาก็เหมือนสะสมเพื่อเจียมจักรบอชกายมวยขบาลนี่แหละปลุกชกายมวยขบาลนี่คือจิตชกายได้มีอำนวยจิตชกายได้อวดอ้างจิตชกายจิตสัตว์สนอกได้มีนะอำนวยหนึ่งหมดแต่นักเพียบจำพวกครูนไอ้น่ะ จะรักระบักวัดเนื้อจมูกสกามิจุนนากระดอยเนื้อขังกระดอยนะอันนี้คิมสลักมาเต้อัดดันเนื้อจมูกเนี่ยนะช่อเต้ปลัวจะรักเวียนนี่นะ
kê miên mô tình hiệp chẳng phục luôn anh ta nẹ na có ọt đo kê đây nè nẹ na có mà chlát đo kê đây cứ kê chị bọc cô đã chlát chlát nó đuôi tầm mai kê chlát ấy nhầm giấy mẹ nè đi công rải giá nó cứ chlát nè kê chlát chlát trôi tầm rải chlát tầm mong nè ngay hai cầm lông pê là nhầm mặt đăng tha nhầm giấy mẹ nhầm rong ấy nhầm mân xa xa luôn anh ấy bạn ta khi nhầm một tình ảnh hiệp xâm rạp luôn ánh bê là khi nhầm lại nơi khi nông ảnh thao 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 ná bạn ta khi nhầm đa một chiên bảo đa chẩm đoạch đi cư chịp hiệp chốt chây rồi bạc nhầm cua tại khi nhầm một tình ảnh hiệp ná khi nhầm đa mà đa chẩm đoạch đi cư chịp đầm lây rồi bạc nhầm đại khi nhầm cua tại một tình ảnh hiệp ná đại khi nhầm bạch mà bì ạch cô ạch cài ạch muôn sốc đòi khi miên nẹ bẩn đo bẩn đá đau khmien nẹp đau cùng nứt bằng đọc bằng đá bằng riêng bằng hạt khmien nẹp trông trền khmien nẹp chui chốt chui chai gì tại khmien đa một đau làm lấy đi khmien đa một đau chậm đất nít đại khuôn anh khmien ai mê đại khuôn anh bi tạm đẳng ấy đại sao ai khmien ọt miên nẹp bằng đọc bằng đá nâu bị cài khăn ngon quam trò đôi chìa bay bay lý đôi chìa đi chìa bắt ở sâu rồi cái đôi con ra giá nâng sạc ca mà chôn đôi chia mi sạc ma và tay ấy xanh xanh nặng cứ nhầm ắt đấy nhầm đau mà đau chậm đợt đi bằng ôn đau bắt tay rồi bằng nhầm tổ tê sọc sát nè nè khu các bạn này bạch đông rồi bằng nhầm nè trắng nhầm miên ca có thể sai chẳng buộc luôn này nhầm rẻ xa credit nâng đầm lại luôn này nè nhầm xong lực dọc chi viện bảo vật nè công rải ra một bằng hai prap bằng ôn tịt tha mà đủ được chỉ quạt miền nẹt na à thưa chỉ mà chặt quạt bán đây nẹt đại thưa chỉ mà chặt quạt bán á cứ chưa mà lúc mà nẹt đại cái hai tha trời cảm biến phiệp chật nè hai mà đủ quạt trâu chặt á para à chip bao kê nhưng ắt đang tha bong ôn được khỏe bớt đi na khla đại chui chầm nuôi đa cung rải giá nhưng xua mèn mà khẩm bắn chay mà ông với bong ôn na khla đại tranh bao cung rải giá mà đủ đôi cung rải giá đi nè mình men chia mà lúc đại dục chăn tiện sa ha chết mọc ác nụ quất bất bạc cát thì nhầm con chuẩn bị bằng ổn hay bạc nắng á cho mua sạch tài ở cầm bực sa không sẵn cả nè miền bờ chia bờ rót bọc bờ chia bờ rót ở bọc nào ở chọt chỉ cầm bực sa không sẵn cả tiệt nhầm sợ sao ô là o nè nè rò hốt đau tim bệnh chọc nè chân máu cứ khu chia cài sọt khu chia cài sọt tạm đồng nhầm trong chuẩn bị căn bằng ổn tích nè chỉ thoa mà đá viên đá bờ nẹt khẩm ăn má bờ sân chơi đầm lấy nhắm chim ai đầm lấy chả là bông mồm mê cay nè ngay ai nhắm trong bằng hao thẻ bằng ổn cầm long pe đá cung rải ra chọt cục nơi prey sò bằng ổn miên năng đã chả quan mà chứ miên này nào mà đã kê trôi chất quan tê nè sầm rắc nẹt tuôn này vô bát xem xem tiết kê cho tới kê sầm rạp luôn kê để xa sạch đây khai nộp bọc kê nè nè kê che chui kia nè chầm lại ta à công rai ra à chẳng rai cái túi ta mai viên đi mua thế mà đứng viên đang ta bị hao ấy thế nhầm vậy mền nè nhầm sập lại nè đại xong chầm đuôi ao viên mà đón nhầm vậy mền nè nhầm sập lại nè bậc nhầm đang ắt tại chỉ đặc biệt cay nè cái túi ta mai viên cay coi ta mai chứ cứ nhầm mắt chui thế nhầm vậy mền nè mình nước man thạc khu các ba viên thọc coi ta mai thọc nè cầm lông pe viên chọt cục bằng ổn chọc đầm bông mình toàn cắt tua viên nợ à kia à nè chà rắc viên đi nè miên dưa các ba là nè dưới bị khó ớt đôi chai chia à kia cô khó ớt nè tàu na chanh chô tàu na mà na cái cam ta sập hơi kia nó là hốt dưới bị miên ẩm đuốt nè cam sập hơi nè hay tích nè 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 chọc tua chỉ mối quát nè bà tụi mối quát để dây rò quát bán thế nè kia ăn dây rò thế nè cứ kia rước ăn tay mà đó cứ ắt một dây rò na từng ốc pro ấy bằng ổn cái cất than này từng ốc luôn miên cầm rắc bạc thon nó chỉ đẹp đang đau kia thế chả ní chỉ rắc bạc quan ní chỉ rắc sạc cam bạc chun nè sạc cam bạc chun đại quất các anh các anh thằng sna chiết cho à cho mà xiết cả đuôi tạm ai biết chỉ rắc prey ní mau phải đa hả hay con mi sầm thăm bạc xa na nhầm xua men nhầm vậy men nhầm chê đau mai cái mỏng nè ắt chết phải đau con thế ấy mà à cho em rải cổ thao tiệp mất nhưng mà đã khơi gặp bút án đi nhưng phải bằng ổn sống bay tải sọt sạc sọt lục cảm lấy á cổ bia dột một thứ ạ chi và cam đài nè cho em ai nè si bì lơ mà chết tí tỉnh nát
kênh bảo văn lưu bằng ôn ở nơi khả bởi tế đại nhà lưu cho bọn sạch cho ấy năng có à cho em này đi cho ruông chậm lại đại ná vô sạch phụ ở chi bởi cảm tiết nơi ở kia á mà bị trả rắc cả ớt cả tôm năng á bằng ôn trâu phụ ở kia á kiểu quay làm mua nốt mà đòn mà cho quốc nơi prey so kiểu quay thì đòn kiểu quay làm tục mà đòn đại sái chả rắc chơi chả rắc piêl kê khoản bật đạo viết bát lùm lùm nâng bát lùm lùm ná kê vay mà đòn hay như vậy bị mục ta sáng cọ kết sáng nha ta nè nè nhầm vậy mèn sáng ọt chè rốt năm rồi ai lếp rồi ai lếp đi cọ kết đuôi ta mai với cọ kết hay chân vậy bị cọ ớt đưa chá chìa thịt cổ cà rai bê cắt tù nha cắt tù rồi kê bần chùn viết tư à kia bề ná cho ta nơi cho cao nó à kia bề cùng ra ra bàn lươi chùm nuôi bị bạc ná bị bạc sẵn cổ chết bị bọn phá ôn ở khẻ bởi tì cùng ra ra vô tự tin tầng hàn mùi tầng hàn năng á bọn phá ôn việc đặt nơi ta lừa các bạn viên rồi đặt lừa các bạn viên hay đặt chuộc ác viên ôi vô đó là nẹ chết khá ná đây nẹ xâm rạc rước đê nơi chết khá quát cứ ớt thở tự bàn tầng hàn cho bị gọt ớt đây mình được viên nó cứ kết tại bị bỏ dạy luôn ai đẹp nó mình đi nhạc thọc tiệm nắng nè nè con mi ta hông chai nắng nhầm mưa hời nè bọn ổn nì dây ta bị cắt đầu khi nhầm việc cắt đầu khiêm thắc nhầm mặt trong dây bò để hạ kê khi ai nhìn bọn ta đi về mấy khi ai kia đi vì khai chỉ chai bằng ra à sai này chẳng vì ớt đại quên đi bọn ổn nắng mà chế đào bê là bọn lôi chai thành hai mũi đặt mũi bằng mũi mơn riêng buổi khai á đã phê băng lưới tông kia lưới bị nẹ chết thang ở kia tranh lưới ở chưa tranh lưới mẹ bị mất hay là kia chưa tranh vía kia chưa tranh vía thế bà kia bán thằng hà lóng ạ đạo vô là kia phóng cái mạch ở lưới vía kia ở lưới vía thế miền rương cho sầm đầy kia kia vay tốt tiệt mà đòn tiệt nắng à chật à thao tiệp nắng ôm bị bảo hào trái nắng thao tiệp choi tạm rai vậy ná chân bàn tha nơi chỉ mua sẵn cổ chết có lia lên vì sẵn cổ chết đại sái sẵn cổ chết bằng xạ xăm thôi chứ mà chắc bằng kia thế ná mà cho chô chỉ môi năng a sẵn đạch bộ phơi đi nè bà chả bán nè khen kia sẵn phía chỉ môi lục châm chắn bật đấy lục nè dỗ đoạn bằng trái miên khua các bà khăng khăng thơ nè dỗ bài bằng tay miên phiếp cổng sau sau ấy khăng đất ngon bà tê đau kia thế đau kia thế kia khăng á cũng rất bà thua cái chọc bà đồng sắp sáng nên bà hà vì chia lấy bây giờ á à cho em nói trong việc trẻ hai phần bàn ngày muốn lúc khuyên cho lê lơ khuyên đào lê lơ nó ở nút sao rì chà nè cho em nói nè nó ở nút sao rì nắng chẳng khi nhâm chẳng chỉ biết bong phôn tích nè mê ta vô trở lập từ riêng mơ sai thiệp dùn nẹ đại áp bàn mơ rương chấn rương xám cốc á trở lập từ mơ vì thi xa xám cốc bọn con cứ bị dừng tay nhầm ấy trở lập từ mơ vì thi xa xám cốc rùa bà chạy bàn hôn xanh cầm cung tại đào nửa vô bài mà tôi sắp ngay nẹ cứ đào nửa vô bài tam vì thi xa xám cốc nè cầm bút dùn viên cầm cung tại đào nửa vô bài phương nửa vô bài tám sai thiệp dùn để rương xám cốc đã kiên liên nhà mơ chẳng nè tình nẹ bỏ chăng nè tình các ba nẹ bỏ chăng tiền ọc đàm bây ở cho châu luôn ruột bà các ba nẹ bỏ chăng ai mọc bố chê bánh cháu có đôi chê vay bỏ ha bạc bỏ chăng vậy nè rồi ngày tới việc của phương tài thương này dụ bài bạc năng này hai xâm rắp á chắc ai tầm bái các ba buồn các ba đi việc khôi kết đi đây việc khôi kết đi đây hai anh công sẵn khâm tham ở chỗ cao dư ăn ba nữa sao trong dễ trẻ nhưng có xong ẩm tiêu niêu để các bóng ôn khám ai đã chia sẻ cảm ở chung tầng ọc bà khơi bọc cô lên đi xong bóng ôn với ta screenshot ở rụp đi đặt ai cái xa chờ lắm à đặt ai cái xa tầng cam dụ ăn đặt ai cái xa tầng cam dụ ăn nè đam bây ấy bọc cô đi bàn cho tới cắn
hôn sàn hay chẳng vía con tại chốt chạ vía sẩm đáy ta bẩn nó đại vía thưa rốt mà bà tế thay nóm bà bồn nóm con vía máu á bà chẳng bắn vía cầm bông tay màu sơ kê hào thác kê bẩm bẹp bà lái co chạy vía nè à chạy bực báo kê bẩm bẹp bà lái co hay kê bà lái cho bạn ná kê bà lên cho bạn ai vía rốt mình nô nhâm xưa bom ổn xì lôi bà hôn sai nó kết thả vía bà lên nhà rốt chanh mà đại sư rùa lại kết thả vía bà lên ai mà sư rùa lại à sai vía mình phải lấy chai bằng vía ai mà sư rùa đấy ba vía mình biên thân nẹ rứt đây bằng đoàn ở bảy mùi ná đôi tua giang à chai mùi các bà lên đi ná vía cầm bông tài màu sơ bì tì tắng ná vía thua chỉ chai bằng ra kê đằng bay phát rồi cho đằng bay lùi miên này bác tì tăng bong ôn được lại nè lắc nè na để yok luôn biết prong phiệp à hay nè tại sao ấy dễ bị tay thái chơi nhảy trâu chơi nhảy trâu cùng là giá miền ai tiệt nè miền ai tiệt có ăn ăn trăm bảy thằng mà chỗ cao chỉ mới du ăn không tam phật tử hai du ăn vợ đôi ăn miền ai thời chấm nái tươi thằng sơn kết pi bật quạt chỉ vật đất bằng việt đây tại sao ấy vía chỉ chơi bằng ra là bao ho so hai chẳng gì chơi hai trong chấm điểm từ căn bong ôn tích nè p đà viêm mà đa bảy tay thái vì vậy bà con chỉ xoay như rộp tí tăng rộp bọc bọn bọn chỉ bị xác chân phí khuôn nữa nè nè nà đè nơi cái lại nạc là hai viên nó bọc bọn biến đời hôn sàn đời hôn sàn chân bèn viên bắt xử đấy mà tha vì tục bọn bọn con viên cho nè vì tật lập tới bà tí không bà chia với nhé bọn bọn thật đằng nè hai nhâm chân phép bọn bọn hai pháp tiết ba mình chân ai à cuộc ba phí ní khăn tập bạc ba luôn anh ở biên cực nạ tế công do luôn biết nè à cháu mà xếp ní chẳng rai chơi tạm ra vậy nè xì lôi kê hai chọn các ba kê tiền hả mà nụ bà kê thay thân nấu á cất thả lâu lực nhưng thiệp thả hôn xem chẳng ắt miên sự mặt tập hiệp khăn ông ca kê lực viết chìa tàng tăng chìa ấy kê chìa bật thiên rồi chìa đụng thiên khăn ngọt xuống áp rốn nè ngay vì tha vì ắt mặt tập hiệp bàn viên liên lên cho bà đăng thả khluôn ắt sự mặt tập hiệp khluôn tập bọc lôi kê tự ấy nè khluôn tự ai khăn cả nạp bạc nè ai lộn hôn xe nó xong bầm nhol thần yê kia chùm đu khluôn tự ấy mơ ai chụp bẹt thần yê kia bảo mán kia xong chùm đu ọ ai dô lôi kê pram mơ đồ lá ai mà pram đồ kìm chặt bọc hoang thả anh chùm đuôn lôi nó cứ pram mơ đồ lá ai pram kia phóng lôi pram mơ đồ lá em pram kia tất thả ai xin lôi kê pram mơn chê á công ra giá chào con trần bong bong giờ con sọc này à con tràn bong à con tràn dương thời phép mà đủ dương hiên si hiên sang on dương công hiên phật là bong tay mình hiên cho cục mà đủ đôi cầm bùi on ai sần đan on ai ní na cứ chia sần đan đại cái hao tham mà đủ đại lệ bột bột thức bọt ạc rõ thọc kiếp nè nhầm vậy mình rồi viên like video rư môi của viên lên châu lên để cho bài bong on mai ơi bong on chỉ đôn chỉ ta viết bằng môi bằng pơ đầm no nát bằng pơ rồi bùi bằng pơ rồi sần đan ắt ở châu xe châu lại cũng như thế, nè, tục ở viên lên cả viên, bị chăng vậy chăng, nè, tục ở viên lên cả viên, ban này thà viên do rương lên để vô bái, rồi chốt chạ cho cục quan tài, sầm đại thua chỉ tu ai bọc nét mà ha chôn đặt nó, nè, chăng sâu mê ta còn chăng con là bạch à thọc tiệt bạch trăm pui bạch trăm bạn đi, nè, à đi thọc tiệt bạch trăm pui thái bạch trăm bạn tiệt, nè, à bạn nào do à bọc cô chẳng ray đi do tại châu bạn chẳng ray chơi tầm ray chẳng ray ai trong dễ chăng nè hay mà bà tên đi có mẹ là cái sạc của mày đài trong dễ chạy rồi anh con thật chỉ sạch chút kè đài rộng ti chùm rộng miên đài bà nó chạy kè đài sạch xong đài là anh trai bầm ra cứ chạy ở dòng dùn nâng ấy tớ thua chia cái chạy kê tớ ai sẵn đám thao ai đi nô vì mình xăm bây ấy mà nơi chỗ cao chỉ mùi nâng ở bà tê kê thế bà tê đài sọc xăm được hiếp hay mình tớ chỗ các bữa ăn ạ tiền bà bán á để uống luôn sạch chỗ cao đầm bố xăm được hiếp sọc bái nó tớ ớt á lia lên sân chết mà rút nơi bà tết rồi bác cầm nát luôn vinh tự bị chơi rừng tay bà dùm đẹp nhóm nhóm chong vậy chăng bọc cô chơi kè bùi các bà lấy xong bóng bà ôn cầm cho luôn biết ở xa ba mặt trăm ở miền hàn để thay nàng cổ chân nặng đó luôn ná ở vậy đặc nhóm cho luôn miền bà tệ cho bà ngày đi cứ miền tập bà năng tế hay xong bóng bìa niêu tự càng bóng bà ôn ná chân rùm chết tặng ạ ngày thì mà phải bay khai cả đa cho năm pi pon mà phải bay khai mục
sầm rập sạc cam mà chôn si yên nọp hi rư co sạc cam mà chôn phương tiền nà thạ bạ thạ sọc thạ khẹt xôm ẩn chơi tàu cu khoai sẵn lắc snap cho tiền ốc niết đói cùng miên ca phải thật tại bờ sầm rập là chia bờ rập sầm mạnh bờ ọt trăm bạch tê mân trăm bạch tê co mân bạch tàu đài mân bạch tàu châu luôn cứ chỉ đường đài là o bằng thuật đang bay cầm ai cả nà bạ trao nơi vi chi ở cả anh do cả đa bằng riêng cu này do thơ cọc hao mai anh do thơ anh do thơ tàu sầm giáp việc chăm kho tài ở vây đây cái hai tháng chùm luôn mà nụ đám bay chùm luôn sẽ đặt nó đại bằng riêng bóng của ông cục khoai nhưng ta phải nói ác cục kri nhưng ta phải nói nên ngay hai vậy đặt nhầm trong miền mà tệ giúp bao sẽ mẹp càng phiêu nhiều tập đàn bóng của ông cứ miền tập năng tê hay của sông chun po ai bóng của ông chụp bật đẹp thay sẽ đây sốc sẽ đây chấm ran hay ở quân tràn sản phẩm ca tam đàn ca like rồi bằng những khiêm của đội chơi ca comment có được chỉ cả like cả share xem xem nhỉ xong chun po phong mai bằng phong đừng ngỏ chụp được đẹp tay ở sạc đây sóc sạc đây chấm ran đang bộ chun po bằng phong đại nơi anh ấy sẽ một đại thôi cả ở phần thăm mà căn liên nhóm có được chia bằng phong sạc cam với chun xem xem đại cầm phong đại rất kiệt luôn mà căn bảo tệ thay ni phong đại hay liên nhóm cứ ấp bị chật ấp bị bố ấp bị bùng mình chẳng bàn lôi nhẹ ná mình xong đồng po ở bằng phong ná nát ông piêu niu ai mà chui khi nhom ó khi nhom cầm bông tai lục bạo về tình anh chơi mui cho pi nhé khi nhom mình sầm đầm bò hai con mình ông piêu niu nhé đại sải sập hiệp lục bạo về tình nghĩa rồi bao dương lời dương chỉ đẹp chơi thôi bờ bông ôn bên thực chất có chơi rùm chuối ba mình bên thực chất có sai thực chất anh ấy sai là lượng bông ôn thằng áp rồi nhom đang chơi bát thằng bông ôn nó khỏe với tay mẹ chui ăn chơi lôi nhom đang chơi bát mình bắt bóng ôn chú ai trên lối vậy từ vừa ca rồi hốt mùi ngay bằng bay mau chun ngay khác cứ bóng ôn ô thi tiện nó chân vị trí đương đại bị bạn nhưng ở trong đau bằng tục bằng than từ căn bóng ôn tặng ăn ngay cứ ở trong thì nó ngay hay bơ sân chị bóng ôn trời cả ở phần thăm một căn sạc cam ở chun dương có đôi giờ với xem tam rồi dẫn đến chồng niên nhóm mân miên cô bầm non tha nâng cây rồi bao nhiêu si đặt lời rồi bao nẻ na bọc cô nam mà đẹp cứ ở thế nhóm cứ để dây dốc mà được chấm cứ trăng trăng tay trăng màu nhưng trăng vậy chẳng ở trong ban lôi nhẹ na xuống bay tay mũi rồi lôi mày ở trong ban thế nhé khi mà trong ban thì xuống mặc quần hai pe vili này cả lại rồi ban hình chấm có miếng này pe khay đã được ra ta miền thủ đại toạc luôn có xuống khay nhầm nọ quần hai có xuống ở quần xem mẹ phục mai bằng quần thằng nhé hay cơ sông cơ rụp chung bò ai bóng bóng chụp lại tất cả sẽ kể đầy sọc sẽ kể đầy chấm ra rồi cơ tù tìm miền bàn cực rộng cú xa năng miền sọc hiếp o năng miền sẵn năng lò cực rộng cú xa tay mở rộng năng ảnh hay sông bóng bóng cùng miền các bạn thực chất có đôi chìa riêng thôi hay có bóng rừng được hiếp là nó bắt luôn ná công cho chành bà xin chị bóng bóng nơi miền hiếp cho chành bóng bóng năng bà đá cháy thuê gọi tầng mục đây bà bánh khi mà bà bê tình yêu bà năng nhưng mà thấy đàm rút ngay ná có màu cháy đấy nâng hàng khổ là hốt à lâu dù ấn cơ nhưng mà đa tê tao đấy tam thằng nào trăm ngày nay thì chắp ô co cho tất cả các báo chẳng cần thiết tam nào đó đang rưng đang thương mạch pay việc pay khai của việc khai còn ta dương ở đang thương mạch chậm đặt ca bao kế bao kế tục ở dương cho cục chỉ lượng tỷ phí rư vò mà đang lấy kỳ vô tới bài hai chỉ vấn đề đang chỉ được bao nhiêu anh tam thằng nào nhưng mà đang thương mạch nó ngày xong chuẩn bị lý bye bye.